Mana dia ular? Oh, itu dia. Masih sini, betul belum? Wah, biang ular ini mah. Palanya, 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 Put, palanya, Put. Wah. Ja. Sini, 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 sini. Ada lubang itu, ada lubang enggak? Nih, sini, ini, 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 paling di sini ini. Nah, gitu, Kang. Wah. Wah, terus, terus, tahan, tahan. Wah. Wah. Ya, dah, dah. Lihat deh. Karung, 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 siapin karung. Karung. Tunggu, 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 tahan, tahan. Ya, tunggu, tahan. Tunggu, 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 tahan, tahan. Put, Put, tunggu, Put. Tarik karung, Put, tarik karung. Karung, karung, eh, karung. Yang gede. Ini cuma kecil. Put, Put. Awas, awas lepas. Ya. Udah maksudnya jangan sampai Eh, tempat taruh, tempat taruh, tempat taruh. Eh, jangan dimatiin, jangan matiin, jangan matiin, jangan matiin, jangan. Tuh, lihat, awas, awas. Karung, karung, karung tuh. Tuh. Karung ke jalan, ke jalan, ke jalan. Bikin. Awas, awas, awas. Eh. Put, pegang pantatnya, pegang buntutnya. Buset deh. Bawa kemari, Put, tempat orang, Put. Put, bawa, Kang, Kang, tempat ini, Kang. Bawa kemari, Kang. Kang, hei, hei. Tekan dulu pakai sepatu. Udah kalau udah ngelilit, udah ngelilit. Nih, Udah ngelilit. hei. Bawa kemari, bawa kemari, bawa kemari, sini, tempat terang, tempat terang, tempat terang. Palanya banyak enggak? Tarik, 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 tarik. Tarik apa, tarik, tarik. Buntutnya, buntut, tarik, buntut, tarik. Nah, gitu. Tempat terang, tempat terang. Bawa punya. Ini, nih. Enggak, ini tarik. Tahan, tahan. Tahan, tahan, tahan. Buset deh. Pala. Pala dulu. Enggak, enggak. Enggak ini. Yang penting palanya ketekan. Ya. Bikin cablakan. Nah, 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 nah. Nah, mana? Taruh. Dikit, dikit. Tunggu. Tekan, tekan, tekan. Ya. Udah palanya. Udah, udah, udah. Udah injek. Jangan asal jangan. Nah. Udah pegang, pegang pala. Udah. Ya. Pegang palanya. Jalan, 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 tempat terang, tempat terang, tempat terang. Nah. Ke depan. Ya, dah. Ya, dah, dah. Dah, dah. Dah, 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 dah. Tunggu, karung, karung. Tunggu, tunggu, jangan ini palanya dulu. Kurang gede, kurang gede palanya. Kurang gede. Dari mana? Sini di sini. Berarti kalau kita potong ada kali ya. Eh, ini, pegang, jangan ngelilit, jangan ngelilit, buset. Gua dililit. Aduh. Tunggu, tunggu, tunggu. Tahan, tunggu, tahan. Kurang gede orangnya. Eh, Bang, bantu, bantuin, bantu lah, bantuin. Bang, jangan pengen mana nih. Jangan pas lah. Mah, baik yang berdua. Iya. Aduh. Ya Bapak pegang, Pak. Buset, keliru lah pernah. Nah, gitu. Aduh. Hah? Karungnya kurang gede karungnya. Hah? Aduh. Masalah. Tunggu, tunggu, tunggu. Masalah. Tunggu, eh. Hah? Ada 3 meter. Ada tuh. Hah? Piton ini, piton ini. Kan piton bener kan apa kata gua? Satu, saja piton. Ada. Makan kambing. Piton lebih gede. Mana yang bekas parang enggak ada kan? Nggak ada, nggak mempan apa yang Ada sini kali ya? Iyalah. Ya, teh, kencingin ya. Harus pegang pakai itu. Parang enggak ada itu. Pegang, Pak, pegang, pegang, pegang. Ada mobil. Kelap. Jangan digebuk, jangan. Nah, iya, iya. Aduh. Oke. Hah? Nah, gitu, nah gitu. Nah, tengah-tengah, nah, tengah-tengah lu, nah, tengah-tengahnya. Nah, gitu. Jangan, jangan lepas, jangan putus, jangan lepas. Ya, sip, terus. Terus, terus sampai dalam terus, terus. Terus bergerak terus. Terus, terus, tunggu. Masukin terus. Tahan palanya, Pak. Tahan palanya, Pak. Tuh, jangan, jangan lepas dulu, jangan lepas dulu, jangan lepas, jangan lepas, jangan lepas. Jangan lepas dulu sampai harusnya harusnya. Lepas. Tiga, tiga, ya. Palanya udah ke bawah. Palanya ke bawah. Lepas aja udah itunya. Nah, dah, udah aman dah. Aman dah, aman dah. Double, double ikat, ikat, ikat dulu. Eh, shit deh. Double dua, double dua. Taruh lagunan. Enggak, enggak mati. Enggak, bola dikit, bola dikit. Enggak mati. Kan ada, Hah? ada napasnya nih, ada napasnya. Kalau karung gitu mah. Dia enggak mati. Enggak. Dikit, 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 jangan usah dikit, dikit, dikit biasa, dikit, dikit, dikit aja nih. Dikit, dikit aja, udah nggak usah lepas ini ya. Siaran dia nggak ada napasnya. Nggak apa-apa, dikit aja gini, dikit kenceng. Gila. 6 kilo, Pak. Ada 6 kilo lebih. Ayo. Dari tali, Pak. Hah? Tali plastik. Iya.